Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant. Heddiw, yn ôl ein arfer, ar y Sul agosaf at Fawrth y cyntaf, yr ydym yn cadw Gŵyl Ddewi, Gŵyl Mabsant ein Heglwys a Nawddsant Cymru. Dy di, O Dduw, a berais dy foliant ym mhob iaith, ac ym mhob gwlad a godais broffwydi at dy waith. Clyw foliant gwlad y bryniau, ar dafod ac ar dant. Am anfon atom ninnau gylomen Dewi Sant. Tydi, o Dduw, a berais dy foliant ym mhob iaith, ac ym mhob gwlad a godais broffwydi at dy waith. Clyw foliant gwlad y bryniau ar dafod ac ar dant, am anfon atom ninnau golomen Dewi Sant. Trwy Gymru cerddodd d'ysbryd o'i mynydd hyd ei môr, disgleiriau blodau hyfryd yn llwybrau saint yr Iôr. O luniwr glân yr aerlys a chennin aur y plant, gwna di byw dadain ddilys fel buchedd Dewi Sant. Y pethau bychain hynny a welsom ganddo ef, o dyro ras i'w dysgu, yn awr er teyrnas nef, rhag awel berglyn rhosyn, ffoed niwl bob pleidiol chwant, nes uno Cymru'n rhwymyn, brawdoliaeth Dewi Sant. Rhoes lamp y gair i arwain ein gwlad trwy'r hir nos ddu, ar weddi'r saint byd a daint dros fywyd Cymru fu. O Arglwydd Dduw ein tadau, eto'n Dduw ein plant, a chadwn Cymru ninnau yng Nghymru Dewi Sant. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Galwodd Duw a'i was Dewi i fod yn oruchwyliwr ffyddlon a doeth ar ei ddirgeleddau. Arglwydd, dyroi ni ras i ddilyn purdeb a'i fuchedd, a'i zel dros holl efengyl Crist. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim oddi wrthyt, glanha ni â fflam d'Ysbryd Glân, er mwyn i ni dy garu a'th addoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, Frenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, Oen Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarhau wrthym, trugarhau wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, Derbyn ein gweddi, oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd o'r uchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer Gŵyl Ddewi, gweddïwn. Dduw ein Tad, rhoddais Dewi Sant i bobl Cymru i gynnal y ffydd. Wedi ein hannog gan ei esiampl, bydded i ni lynu'n llawen wrth y pethau sy'n arwain at fywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, i'r hwn gyda thydi a'r Ysbryd Glân, y bo'r holl anrhydedd a gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Yr oeddem eisoes wedi dioddef ac wedi cael ein sarhau, fel y gwyddoch, yn Philippi. Ond buom yn hy wrth nerth ein Duw i draethu i chwi efengyl Duw, er mor galed oedd y frwydr. Oherwydd nid yw ein hapêl ni yn codi y gyfeiliornad, na chwaith o amurdeb, ac nid oes ynddi dwyll. Yn hytrach, fel y cawsom ein profi'n gymaradwy gan Dduw, i gael ymddiried yr efengyl i ni. Rydym yn llefaru fel rhai sy'n boddhau, nid dynion, ond Duw, yr hwn sy'n profi ein calonnau. Oherwydd, fel y gwyddoch, ni buom un amser yn arfer geiriau gweniaith, na chwaith esgus dros drachwant, fel y mae Duw'n dyst. Ac nid oeddem yn ceisio gogoniant gan ddynion, gennych chwi na neb arall, er y gallasem, fel apostolion Crist, fod yn ddynion o bwys. Ond buom yn addfwyn yn eich plith, fel mam maeth yn meithrin ei phlant ei hun. Felly, yn hoffter ohonoch, yr oedd yn dda gennym gyfrannu i chwi, nid yn unig efengyl Duw, ond yn ni ein hunain hefyd, gan i chi ddod yn annwyl gennym. Oherwydd yr ydych yn cofio, frodyr, am ein llafur a'n lleudded, yr oeddem yn gweithio nos a dydd, rhag bod yn faich ar neb ohonoch, wrth bregethu efengyl Duw i chi. Yr ydych chi'n dystion, a Duw yn dyst hefyd, mor sanctaidd a chyfiawn a di-fai y bu ein ymddygiad tuag atoch chwi sy'n credu. A'r un modd, Fe wyddoch i ni fod i bob un ohonoch fel tad i'w blant, gan apelio atoch trwy eich annog a'ch rhybuddio i fyw yn deilwng o'r Duw sy'n eich galw, ei galw i'w deyrnas a'i ogoniant ei hun. Ac am y duwiau sanctaidd sydd yn y wlad, melltith ar bob un sy'n amhyfrydu ynddynt. Ti Arglwydd yw fy ngyrfran a'm cwpan, ti sy'n diogelu fy rhan. Syrthio fy llinynnau i mi mewn mannau dymunol, ac mae gennyf etifeddiaeth ragorol. Bendithiodd yr Arglwydd a roddodd gyngor i mi. Yn y nos y mae fy meddyliau'n fy hyfforddi. Gosodais yr Arglwydd o'm blaen yn wastad, am ei fod ar fy nheulaw, ni'm symudir. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti, o Arglwydd. Yna, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun, a chodi ei groes, a'm canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd, fe'i cyll. Ond pwy bynnag a gyll ei fywyd er fy mwyn i, fe'i caiff. Pa elw a gaiff rhywun os ennill yr holl fyd a fforffedu ei fywyd? Neu beth a rydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd y mae Mab y Dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei Dad gyda'i angylion, ac yna fe dâl i bob un yn ôl ei ymddygiad. Dyma Efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, O Grist. Ond buom yn addfwyn yn eich plith, fel mamaeth yn meithrin ei phlant ei hun. Y seithfed adnod o'r ail bennod o epistol cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Fel bob un ohonoch, fe wnes i ddihuno bore Iau i'r newyddion torcalonnus, brawychus ac ofnadwy bod Rwsia wedi dechrau ei hymgyrch filwrol ar yr Wcráin. Wrth i mi wrando ar y gohebydd yn rhoi ei adroddiad, roedd modd clywed seiniau bomiau'n ffrwydro yn y cefndir. Wrth gwrs, mae'r tensiynau wedi bod ar gynnydd ers nifer o wythnosau ac mewn gwirionedd wedi bod yn corddi yn y cefndir am flynyddoedd lawer. Roedd pawb yn gobeithio y byddai modd dod o hyd i ddatrysiad heddychlon a bod yr holl sôn am ryfel ac ymosod ar wlad arall yn ddim ond siarad fflamychol ar rhan arlywydd Rwsia er mwyn iddo gael beth bynnag a ddymunai. Ond na. Dwi'n credu mai ymosod ar yr Wcráin oedd ei brif nod o'r cychwyn, doed a ddelo. Fel mae'r cyfryngau eisoes wedi awgrymu, dyma'r tro cyntaf ers yr Ail Rhyfel Byd i wlad ymosod ar wlad ddemocrataidd arall yn Ewrop. Dyma sy'n gwneud y rhyfel hon mor frawychus. Mae'n edrych yn debyg i frwydr rhwng Dafydd a Goleiath. Heddiw, mae ein gweddïau gyda phobl yr Wcráin sydd yn cael eu gorfodi amddiffyn eu gwlad, eu sofraniaeth a'u rhyddid, a gweddïwn am ddiwedd i'r rhyfela, ac y bydd heddwch yn cael ei adeiladu ar sail gadarn cyfiawnder. Dwi'n siŵr eich bod wedi gweld nifer o luniau yn y papurau, a hefyd clipiau ar y newyddion neu ar y we sy'n dangos amryw agweddau a chynlyniadau y rhyfel hon, y difrod a'r gost ddynol, ond hefyd cadernid a gwroldeb yr ysbryd dynol. Fe weles i glip ar y we o wraig oedrannus yn Wcráin yn mynd lan yn ddi-ofn at grŵp o filwyr Rwsieg, a gynnau yn eu dwylo yn sefyll ar gornel stryd ar batrôl. Dechreuodd hi rhoi pri, llond pryd o dafod iddyn nhw, fel mam yn rhoi pryd o dafod i blant drwg. A dyma un o'r milwyr yn dweud wrthi, tewch nawr, peidiwch â gwneud pethau'n wath. Gwath, meddai'r wraig wrtho, gwath? Sut y gall pethau fod yn wath? Dych chi wedi dod yma i'm gwlad i heb wahoddiad, ewch adref. Beth bynnag a feddyliwn ni am weithred y wraig hon, boed yn ddi-ofn neu'n ffôl, un peth sy'n sicr yw bod y gwir ar ei hochr hi. Dyn ni hefyd wedi gweld ymateb chwyrn y gymuned rhyngwladol i arlywydd Rwsia a hefyd nifer o brotestiadau yn y wlad honno ac mewn gwledydd eraill yn galw am ddiwedd i'r rhyfela ar unwaith. Trwy y protestiadau hyn, Yr ydym hefyd wedi gweld awydd pobl ar draws y byd i ddangos eu cefnogaeth i bobl yr Wcráin. A dyma ni, yn y flwyddyn 2022, yn sefyll ar ryw drobwynt mewn hanes, yn gweld unwaith yn rhagor rhyfel ar gyfandir Ewrop. Mae'n anodd credu hyn. A dyma ni hefyd heddiw yn dathlu Gŵyl Ddewi, gŵyl ein nawddsant, gŵyl sy'n ennyn ynom ninnau deimladau o wladgarwch a balchder. Beth yw'r diben o gael nawddsant tybed? Wedi'r cyfan, pwy oedd Dewi Sant, ond genhador o, genhadwr o Gristion a dreuliodd ei egni a'i hoes yn byw efengyl Iesu Grist, gan sefydlu cymunedau Cristionogol lle bynnag yr aeth, nid yn unig yma yng Nghymru, ond yn Nyfnaint, Cernyw, Llydaw ac efallai yn Iwerddon. Fe wyddom oherwydd yr holl eglwysi hynafol sy'n dwyn ei enw fod ei ddylanwad wedi ymestyn y tu hwnt i orllewin Cymru. Doedd dim yn blwyfol am Dewi Sant. Fe wyddom o hen law ysgrifau yn Iwerddon fod gan yr eglwys Geltaidd yn y wlad honno barch mawr tuag ato, a'i fod yn cael ei alw yn Dewi Doeth. Ond beth oedd apêl Dewi tybed? Wedi'r cyfan, o'r hyn a wyddom ni amdano, yr oedd yn byw bywyd digon llwm, yn gwrthod pob moethusrwydd bydol ac yn gosod uwchlaw pob dim ei ffydd a'i ymddiriedaeth yn Iesu Grist. Yn gyntaf oll, yr oedd Dewi Sant yn Gristion, a hynny mewn cyfnod ac mewn oes pan yr oedd Cristionogaeth ond yn dechrau gwreiddio yn y wlad hon. Yn ei ddydd yr oedd Dewi Sant yn y lleiafrif o blith y boblogaeth, oherwydd ei fod yn arddel Iesu Grist yn Arglwydd. Dwi bob tro yn teimlo'n anghyffyrddus pan fydd Dewi Sant yn cael ei amddifadu o'i ffydd, pan fydd Dewi Sant yn cael ei arddel fel arwr cenedlaethol, a'i ffydd yn cael ei anghofio a'i esgeuluso'n gyfan gwbl. Beth yw diben nawdd sant, os nad i'n hatgoffa ni o'n gwreiddiau fel cenedl, ein gwreiddiau yn y ffydd Gristionogol? Y ffydd honno a sbardunodd Dewi yn ei waith, y ffydd honno sydd wedi lliwio bywyd ein cenedl ar draws y canrifoedd, y ffydd honno sydd yn parhau i fod yn fyw ac yn weithgar yn ein dydd a'n hoes. Arwr y ffydd yw Dewi, a'i esiampl yn ein hysbrydoli i barhau yn ein ffydd Gristionogol a'n gwaith heddiw. Ynghlwm â'n hatgofion ni o'n gwreiddiau Cristionogol fel cenedl, dwi'n credu bod gan nawddsant rôl bwysig arall. Mae nawddsant yn rhoi cymeriad i genedl. Hynny yw, ym mywyd y sant ei hun, fe welwn ni'r rhinweddau a'r cryfderau y ceisiwn eu hefelychu. Yn Dewi Sant, fe welwn ni, ie, y cadernid a ddaeth o'i ffydd, a'i lafur diflino yng ngwaith yr Efengyl, a hefyd ei addfwynder. Efallai mai addfwynder yw un o'r rhinweddau pwysicaf oll sydd angen yn ein byd ni heddiw. Yn fynych, mae peryg ein bod yn meddwl am addfwynder a bod yn addfwyn fel rhyw fath o wendid. Ond i fod yn addfwyn, y mae angen cryfder arbennig. Mae angen amynedd a dyfalbarhad a ffydd yn y natur ddynol. Ymhlyg yn y gair addfwyn y mae'r syniad o fod yn dyner, yn dirion, yn hynaws, yn ofalgar. Ac yn ein darlleniad o lythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid y bore yma, fe gawsom ni Paul yn disgrifio ei amser gyda'r eglwys yno. Mae Paul bron yn amddiffyn ei ymddygiad tra roedd yn aros ac yn gweithio yno. Efallai bod rhywrai wedi cyhuddo Paul o ddod, o ddod i Thessalonica er mwyn creu enw da iddo ei hun, neu er mwyn gwneud elw iddo ei hun, neu ennill, neu wneud, ie, ennill en, enwogrwydd mawr. Ond na, daeth atynt mewn addfwynder, i fyw yn eu plith ac i rhannu yn eu bywydau. Ond buom, meddai Paul, yn addfwyn yn eich plith, fel mamaeth yn meithrin ei phlant ei hun. Dyma ni ddelwedd arbennig o fywyd y Cristion, nid yn unig i genhadon fel Paul a Dewi Sant yn yr oes a fu, ond i ninnau hefyd. Wedi'r cyfan, beth oedd prif waith genhadol Dewi Sant mewn gwlad lle yr oedd y Cristionogion yn y lleiafrif? Doedd ganddo ddim arall ond esiampl ei fywyd ei hun i ddenu eraill i'r ffydd yr oedd yn ei chyhoeddi. Wedi'r cyfan, trwy air a gweithred yr ydym yn cyhoeddi ein ffydd, nid â geiriau'n unig. Nid trwy rym y sefydlwyd Cristionogaeth yn y wlad hon, nid trwy eiriau gweniaith, ond trwy esiampl bywydau addfwyn y saint, yn denu eraill yn y ffydd a'i meithrin ynddi, fel mamaeth yn meithrin ei phlant ei hun, i ddefnyddio geiriau Paul. Mae'r gair mamaeth yn air arbennig. Holl ddiben mamaeth yw hyrwyddo tyfiant a lles rhywun arall. Mae'n golygu helpu eraill i sefyll ar eu traed eu hunain, i'w gosod ar y trywydd iawn mewn bywyd a rhoi'r rhyddid iddynt i gamu ymlaen i'r dyfodol. Dyna yw gwaith pob rhiant, a dyna hefyd ein galwad ni fel Cristionogion, i feithrin ein gilydd yn y, yn y ffydd ac i hyrwyddo tyfiant a lles ein gilydd fel unigolion ac fel cymuned ffydd. Mae angen addfwynder i wneud hynny, y gofal a'r tiriondeb a ddaw o osod eraill yn gyntaf, o wneud y pethau bychain sydd o fudd i eraill nad yw o fudd i ni bob tro. I gadw'r ffydd a'r gred pan mae eraill yn ei chael hi'n anodd i gredu, a pham y ffydd yn Nuw ar drai, ac i gadw llawenydd yn fyw yng nghanol treialon bywyd pan mae popeth i bawb arall yn edrych yn ddigalon. Dyma'r pethau sy'n ein meithrin ni yn ein ffydd, ac yn golygu ein bod ni, fel y gwnaeth Dewi Sant yn ei ddydd, ddangos bod ffydd yn Iesu Grist yn cynnal ac yn newid bywydau. Wrth i ni gofio pob Dewi Sant heddiw, cofiwn am gryfder a'i addfwynder, yr addfwynder sydd ar amynedd i feithrin ac i hyrwyddo tyfiant a lles eraill, a gweddïwn am ein gallu helpu eraill i dyfu yn eu ffydd yng Nghrist Iesu. Ac wrth i ni feddwl am addfwynder, a chofio am y sefyllfa ddyrys a phryderus sy'n wynebu pobl Wcráin, cofiwn geiriau'r Iesu, Mae yn y diwedd, yr addfwyn a gaeth f'etifeddu'r ddaear. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr Hollalluog, Gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr Ysbryd Glân daeth yng ngnawd o Fair Forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoelwyd drosof dan Pontius Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab a gyd-addolir ac a gyd-ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddïo ar Dduw, yr amlygodd ei saint o'i ogoniant yn yr eglwys ac yn y byd. Bendithiad eglwys ar ddawn i ofalu am eraill a'i meithrin, a nertha'r rheini a alwyd i fod yn arweinyddion ysbrydol. Gweddïwn dros Andy John, Archesgob Cymru, dros June ein Hesgob, a thros holl esgobion y dalaith hon. Cadw ni'n ffyddlon, adnewydda dy eglwys, a chynorthwya ni trwy, trwy ddilyn esiampl ein nawddsant a'n mabsant Dewi, i gyhoeddi'r efengyl, arwain eraill atat ti, a'i meithrin yn y ffydd. Gweddïwn y cawn ninnau ein defnyddio yn dy wasanaeth, gan gofio mai galwad i sancteiddrwydd yw galwad i'th wasanaeth di. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro ras a doethineb i bawb mewn awdurdod, i ddefnyddio ei grym er lles y rhai sydd dan ei gofal. Gweddïwn heddiw dros sefydliadau ein cenedl, dros ein prif ysgolion a cholegau, dros Senedd Cymru ac aelodau Cyngor Caerdydd, ar iddynt trwy eu gwaith a'u gweithredoedd liwio bywyd y genedl a'r ddinas hon mewn cyfiawnder, gwirionedd a thangnefedd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro heddwch rhwng y cenhedloedd, a dysga ni ddefnyddio ein hadnoddau i leddfu dioddefaint a lledaenu heddwch a chytgord. Gweddïwn yn arbennig dros bobl Wcráin, ar gyfer ei harweinwyr cymunedol a gwleidyddol, a gweddïwn dros y sefydliadau a'r arweinwyr ledled byd sydd â'r dylanwad i weithio dros heddwch. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Yn ein holl ymwneud â'n gilydd, dyroi ni'r fath gariad a gras fel yr amlygir y ffaith ein bod ni'n ddisgyblion i ti. Llanwa ni â llawenydd, cadwa ni yn y ffydd, a chynorthwya ni i gyflawni'r pethau bychain. Tyn oddi arnom unrhyw ymffrost gwag neu hunan-dib, i'n galluogi ni rhannu ein ffydd â'r rhai y rhannwn ein bywydau â hwy. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn i'th dadol ymgelydd y rhai hynny sydd mewn pryder neu argyfwng corff, meddwl neu ysbryd. Ac mewn ennyd o ddistawrwydd, cofiwn y rheini sydd wedi gofyn am ein gweddïau. Cysura chynorthwya hwy yn eu hangen. Dyro iddynt amynedd yn eu dioddefiadau. a dwg ddaioni o'u trafferthion. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros y ffyddloniaid ymadawedig. Diolchwn am bawb sydd wedi dy ogoneddu di trwy eu bywydau ar y ddaear, ac sydd wedi gadael esiampl dda i ni. Cofiwn yn arbennig Dewi Sant. Dy roi ni ras i foli coffadwriaeth y saint, nid mewn geiriau yn unig, eithr mewn bywydau a fydd yn ein gwneud ni'n deilwng i rannu gyda hwy yn dy, gogon, yn dy ogoniant tragwyddol. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gan ddilyn buchedd Ddewi yn llawen, a chan gwneud y pethau bychain a chadw'r ffydd, gweddïwn am i ni gael ein sancteiddio trwy Grist. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dros Gymru gwlad o dad yr hafon gry, y wynt anwen a roed i'n gofal ni. Amddiffyn y cryf a'i cadwodd ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael yn unydd, er mwyn dy fab a'i prynodd i fo'i hun. O crea hi yn Gymru ar dy lun. O gaeledig pan fo awelon Duw, yn chwythu eto dros ein herwau gwiw, a'r cryn-dir cras dan ras cawod dim neb yn yrru Crist yn ffrwythlon i fo ef. Am heniau fwy na gorfoleddus hoen, yn seinio'n fry heiddiannau'r annwyl oen. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, hollalluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Diolchwn i ti am dy holl saint, yn enwedig Dewi a'i nawddsant, sydd yn awr yn dy foli yn y nefoedd, wedi ein calonogi gan eu hesiampl a chan lawenhau yn eu cymdeithas, rhedwn heb ddiffygio'r yrfa sydd o'n blaen. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw, gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn Ac fe gofiwn sefydlu Swper yr Arglwydd trwy wrando ar eiriau yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddiwrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd, a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist. Gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan deir ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi. Cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, Trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cyd-weddïwn. Holl alluog Dduw, deffra ynom zel dy was Dewi, fel y dilynom di ag unplygrwydd calon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gwel a derbyn ein mawrhad. Ti a chariad tad a'n ceraist yn yr oesoedd bore draw. O dawellwch i oleuni yn tywyn maes yn dy law. Cawsom di ym mhob cenhedlaeth fel dy enw gadarniwr, cysgod gwell na'r bryniau uchel, ac na chedir donnau'r môr. Cym i eto dan dy adain, a bydd i ni fyr o dan. Tywys di ein tywysogion, megis gynt a'th ysbryd glân. Ar un cenedl annwyl rodio yn dy ofn oes i oes, gyda'i ffydd yng ngair y cymod, gyda'i hamdrost yn y groes. Bydded i Dduw'r gobaith eich llenwi â phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr Ysbryd Glân y llenwir chwi â gobaith. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.